Gdje ste mi ljudi, evo nas ponovno u Rava Games, a sad ćemo da igramo Minecraft. U ovoj epizodi ću vam pokazati kako napraviti oružje i alate, mač i ostale alate, kramp, sekiru, motiku kramp, sekiru, motiku i mač. Onda, ovako, da krenem. Krenete sa krampom ću da krenem. Ovako, 2 i 3 ovako za kramp. Onda 1 ovako i 2 dijamanta ka gore. To je mač. Kako se zove, 2 ka gore i ovako. To je sekira. I 2 ka gore i ka tamo je motika. A sad da vam kažem zašto šta služi. Sekira da se seče drvo, kramp da se kopa i mač da se odbrani. A motika služi da se ore zemlja. Sad ću vam pokazati. Ore se zemlja tako što uzmete motiku. Ovdje ima neka trava. Uzmete motiku i pritisnete desni klik miša. Ja ću zasaditi bundevu i da vam pokažem kako će izgledati bundeva. Evo ovako izgleda bundeva. Kad postane skroz i tu se stvori plod ispred i vi slomite plod i ostane stabiljka. I tako ćete uvek imati bundevu kad god hoćete. I to je sve za sada. Ajde, ćao!